السلام عليكم تعليمي الأعزاء. أنا عدت معكم من جديد، ولكن اليوم ليس مع درس جديد ولكن مع تمرين جديد. اليوم إن شاء الله نحاول نعملو لا كوريكسيون دو ليكزرسيس على لا بارتي ديكتريسيتي في لا نورمال 2021. دونك نحاول نصحو مع بعضياتنا ليكزرسيس ديكتريسيتي اللي تحط في العادية ديال 2021. دونك اول حاجه غنبداو بها نقراو ليكزرسيس ديالنا. دوك نحاول نقراو ليكزرسيس ونقراو ليكزرسيس يكون نقراو مزيان، يكون عندنا شي ستيلو او شي فليغيسون. اش كنعملو كنسطرو على لي زانفورماسيون اللي هما مهمين. دونك نقراو ليكزرسيس ensemble. Les circuits des appareils électriques utilisés dans plusieurs domaines de la vie courante sont constitués de condensateurs, de bobines, de conducteurs ohmiques, de circuits intégrés. L'objectif de cet exercice est étudié. Et d'étudier donc هنا كيعطيك شنو هما لي بارتي اللي كاينين في هذا ليكزرسيس، يعني شنو غادي ندير في ليكزرسيس، شنو طلب منك. دونك لا بارتي الاولى غيكون فيها لا ريبونس دان ديبول ار سي ان échelon de tension، يعني غيكون عندنا ديبول ار سي. Deuxième partie, les oscillations électriques non amorties dans un circuit LC. Donc هنا غيكون عندنا le circuit LC. و la dernière partie غيكون فيها la modulation d'amplitude d'un signal. Donc l'exercice مقسوم ل 3 parties. كل بارتي تقريبا كل بارتي بوحدها، كل بارتي درس بوحدو. دونك البارتي الاولى ديبول ار سي، البارتي الثانيه سيركوي ال سي، والبارتي الثالثه هي موديلاسيون et démodulation. Donc on va commencer par la première partie. Je fais la première partie. On réalise le montage représenté sur le schéma de la figure 1. La figure 1 est قدامكم. Je fais la figure هيا. Constitué d'un générateur idéal de tension de force électromotrice E, un condensateur D de capacité C initialement déchargé, un conducteur ohmique de résistance R égale 10 à la puissance 3 ohm. Donc on a la résistance, c'est dit dans l'idée un interrupteur K. On fait un interrupteur à l'instant choisi comme origine des dates t égale à 0. Un système d'acquisition informatisé permet de tracer la courbe de la figure 2 représentant les variations de DUC sur DT en fonction de UC. Comme vous voyez la courbe, عندكم هنا DUC sur DT en fonction de UC. UC étant la tension à instant T au banc du condensateur et DUC sur DT sa dérivée par rapport au temps. Donc, les données d'Yann. Je vois la question. La question 1. Montrez que l'équation différentielle vérifiée par la tension UC s'écrit sous la forme. Donc, on a l'équation différentielle. ولكن عطاني واحد لا فورم بيان بريسي اللي خصني نوصل لها. ولكن الديمارش الاولين باش نبداو الميم زيطاب. دائما غنبداو بلا لوا داديتيفيتي طونسيون. كنمشي للسيركوي ديالي وهذا. دونك هنا عندي ديجا عندي لو كورون، ها هو لو كورون عطاه لي. دونك جو دوا تراسي لي طونسيون. ها هو اي في هذا لو سونس، ça veut dire بان اي ار غيكون في هذا لو سونس هذا. Le sens opposé. واخا ما طلبوليش نمشي للسيركوي ديالي نغوبريزونتي لي طونسيون ديالي باش نعرف السيركوي ديالي شنو فيه. دونك بحال اللي كنبداو دائما دابخي H la loi d'additivité des tensions. كنمشي للسيركوي ديالي شنو عندي الكوندونساتور ها هو، ça veut dire عندي UC plus عندي le conducteur ohmique يعني plus UR égal. وكنشوف واش عندي جينيراتور ولا ما عندي جينيراتور. هنا عندي جينيراتور ها هو دونك égal à E. هنا كيغلطو التلاميذ بعض المرات كيكون عندك ديشارج هما كيعملو UC plus UR égal à E وهو ما عندوش الجينيراتور. دونك شوف السيركوي ديالو شنو فيه، واش فيه جينيراتور ولا ما فيهش جينيراتور. إذا كان فيه جينيراتور égal à E، إذا ما كانش فيه جينيراتور égal à 0. دونك لا لوا داتيفيتي طونسيون ديالنا هي هادي. شنو مطلوب منا؟ نلقاو ليكواسيون ديفيرونسيال ديالنا اون فونكسيون او فيريفي بار UC. دونك خصنا نردو هاد لي غولاسيون كاملين اون فونكسيون دو UC. خصنا نعرفو واحد الحاجة، بأن هاد او هادي سي اون كونستانت.
ما يمكنش نبدلوها، ما يمكنش نلقاوها en fonction de شي حاجة. دونك هي إذا كانت او كتبقى او كونستانت. أنا بغيت en fonction de UC، دونك هاد UC هادي ما نقيسهاش. فين عندي بروبليم؟ عندي بروبليم في UR. خصني نرد UR en fonction de UC. دونك كنمشي لي غولاسيون ديالي اللي ديجا شفناهم في RC. كنعرفو بأن UR égale R fois I، c'est la loi d'Ohm. وكنعرفو أن I égale، كاين دو غولاسيون دو I، كاين وحدة en fonction de Q اللي هي DQ sur DT، وكاينة لا دوزيام اللي هي C DUC sur DT. دونك إذا عوضت هاد I في لا بروميير غولاسيون ديالي غادي نلقى بأن UR égale R، هاد R اللي كانت عندي، و I غنعوضها بلا غولاسيون ديالها اللي هي هادي. شنو هادو اللي R fois C DUC sur DT. وكنقول لقيت l'expression du UR en fonction du UC. دونك هاد لا غولاسيون ديالي جو دوا لا رومبلاسي في l'expression ديالي. شنو غيولي عندي؟ دونك هنا غيولي عندي UC plus UR هي اللي هي R fois C DUC sur DT égale à E. هادي هي ليكواسيون ديفيرونسيال ديالي. ولكن لو كان طلب مني ليكواسيون ديفيرونسيال ديالي، قال طلب مني ليكواسيون ديفيرونسيال بارك عليا هادي، ولكن هو قال لي مونطري كو ليكواسيون ديفيرونسيال سيكري سو لا فورم. عطاني واحد لا فورم هاهي. دونك انا هادي اللي عندي خصني نرد هاد لا فورم هادي. شنو كنلقى في هاد لو كوتي هادي عندي غير دي يو سي سور دي تي. دونك هاد دي يو سي سور دي تي اللي عندي هنا خصني نخليه بوحدو، وهادو نردهم لوطر كوتي، يعني يو سي نردها لوطر كوتي و ار سي تا هي نردها لوطر كوتي. دونك باش نبدا يو سي نردها لجهه اخرى، عاد ولي موان. دونك هنا غيبقى لي ار فوا سي دي يو سي سور دي تي ايغال هاديك يو سي غترجع لوطر كوتي غادي ولي موان يو سي بلوس او اللي ديجا كانت تما. دونك بلوس يو سي ولات موان يو سي، ولكن هاد ار فوا سي هادي الا بغيت نردها لوطر كوتي شنو عندي هنا؟ عندي الضرب، غادي ولي لوطر كوتي غادي ولي قسمه، يعني غادي يولي قال لي هنايا دي يو سي سور دي دو تي ايغال هاد موان يو سي نقسمو على ار سي غادي ولي هي موان 1 سور ار سي فوا يو سي بلوس هاد او تا هي نقسمو على ار سي، دونك موان بلوس او divisé par R. Ou que nous avons l'expression demandée dans la question 1, les 0,5. Nous la deuxième question. La deuxième question. Je vois la deuxième question la deuxième question. La deuxième question qui est là maintenant en exploitant la courbe de la figure 2 montrait que la capacité du condensateur C égale à 12 microfarads. يعني à partir يعني en exploitant la courbe هذه la courbe اللي عندنا en exploitant la courbe هذه on doit vérifier que la capacité C égale 12 microfarads. Donc هذه la question 2. La question 2 ونمشيو la courbe ديالنا. Comme كتشوفوا la courbe ديالنا c'est une droite qui ne passe pas par l'origine. Donc هاد DUC d'après la courbe DUC sur DT égale F de UC, et DUC sur DT en fonction de UC est une fonction affine. Est une fonction affine. Dans le math, on a Y. On a Y égale à AX plus B. On a place Y. Place Y, on a DUC sur DT. Donc, on a DUC sur DT égale. Place X. La courbe في la figure 2 في la courbe ديالنا عندنا هنا في l'axe هنا عندنا UC. دونك غيكون عندنا A ايكال واحد A واحد لو كوفيسيون أو K فوا بلاص X كاين UC بلوس واحد B. واحد B هي اللي هي واحد لا كونستانت. دونك هنا حنا لو بوت ديالنا هو دو détermine la capacité C. Donc, il a amené la comparaison de la relation هذه la relation هذه نسميوها مثلا la relation 2
مع هاد لا غولاسيون ايكواسيون ديفيرونسييل ديالي اللي غنسميها مثلا 1 كنلقى بأن هاد دي يو سي سور دي تي هذا راه هو هذا هاد يو سي ديالي هذا راه هو هذا وهاد بي هو هذا ولكن اللي كيهمني هو هاد لو كوفيسيون هذا هاد لو كوفيسيون ا هو هاد موان 1 سور ار سي دونك انا بغيت سي كاينه في ا اللي هو لو كوفيسيون ديريكتور وكاينه حتى في بي نورمالمون بي حتى هي كتساوي مشينا خدينا هاد بي هادي حتى هي كتساوي لنا او لا ار او لا ار فوا سي ولكن علاش ميمكنش نخدمو بهاد بي حيت بي سهله بي ديجا نقدروا نخرجوها من لاكوب بي هي بي هاد 1000 ولكن المشكل اللي كاين في هاد لا ريلاسيون هو ان فيها دو زانكوني اذا رجعتي لي دوني ديالك غتلقى بان ما عندكش لا فورس الكتروموتريس ديالك او مجهوله دونك هنا غيكون عندك دو زانكوني غيكون عندك او سي اللي هما انكوني دونك ميمكنش تخدم بي دونك خصك تمشي تخدم ب اللي هو لو كوفيسيون ديريكتور دونك غنمشيو لاكور ديالنا هي هادي حنا قلنا باش نحسبوا لو كوفيسيون ديريكتور on choisit deux points donc d'après ممكن نقولوا d'après les relations d'après les relations 1 et 2 il amène la comparaison des deux relations je nous garde que moins 1 sur RC égale à A اللي هو le coefficient directeur donc le coefficient directeur ديالنا on va choisir deux points ديال من la courbe ديالنا إذا خدينا deux points اللي يكونوا باينين وساهلين ممكن ناخدو مثلا ناخدو هاد لو بوين هذا اللي هنا ساهل هذا نسميوها لو بوين 2 وهاد لو بوين هذا اللي هنا نسميوه لو بوين 1 كناخد لو بوين اللي بغيت ولكن خصهم يكونوا باينين ما ناخدش دي بوين اللي دايزين مثلا شي نقاط اللي ماشي باينين دونك هادو ساهلين علاش سميت هذا 2 وهذا 1 لان ديما باش نحسبوا لي كوفيسيون ديريكتو كنعملوا الدلتا ديال هذا اللي هنا على الدلتا ديال هذا والدلتا ديما كيكون 2 موان 1 او فينال موان انيسيال في لا فارياسيون ديما كنعملوا 2 موان 1 او لا فينال موان انيسيال دونك هنا 2 ديالي لو بوين 2 ديالي هو هذا لو بوين 2 اذا بغيت دي يو سي سور دي تي عملت لا بروجيكسيون على هذا لاكس ديالو غادي نلقى بان عندنا 0 دونك لو بوين هنا غادي يكون عندنا واحد لو موان دونك هنا لو بوين هذا دي يو سي سور دي تي ايكال 0 وإذا عملنا لا بروجيكسيون سير يو سي كنلقاو بأن يو سي ديالو إيكال 12 دونك لو بوين الأول هاد لو بوين 2 عندو دي يو سي سور دي تي ديالو إيكال 0 و يو سي ديالو إيكال 12 كنعملو لا كنحطوهم هنايا وكنردو البال لي زونيتي كنلقاو بأن دي يو سي سور دي تي هي فولت سكوند موان 1 دونك لونيتي انترناسيونال و يو سي اون فولت دونك معندنا بنحولو هنايا دونك لي زونيتي هما هادو كنمشيو لو بروميير بوين هو هذا لو بروميير بوين ديالنا عندنا دي يو سي سور دي تي ديالو هي 1000 ها هي دونك هي 1000 وإذا بغينا يو سي ديالو إذا عملنا لا بروجيكسيون ديالو سور لاكس ديال يو سي كنلقاو بأن يو سي ديالو إيكالا 0 دونك هنا غادي يكون عندنا 0 دونك غادي يبقى لي موان 1 سور ار سي إيكال موان دونك هنا غيكون عندي الفوق موان 1000 0 moins 1000 il y a moins 1000 divisé par 12 moins 0 c'est 12 donc هنا كنلقاو بأن هاد لو موان ممكن سامبليفيو هاد لو موان مع هاد لو موان وحنا شنو بغينا حنا بغينا لا كاباسيتي سي دونك إذا عملنا بغينا لا كاباسيتي سي ممكن نقلبوها هادي نعملو لانفيرس نقلبوها دونك غتجينا ار سي وغادي نقلبوها تولي 12 على 1000 حنا بغينا سي دونك غنخليو السي هنا و ار غنهبطوها لتحت شنو غادي يعطينا عطينا السي لا كاباسيتي ديالنا هي 12 ديفيزي بار ار فوا 1000 et on va faire l'application numérique donc il a maintenant l'application numérique ديالنا donc c égale عندنا 12 R راه ديجا كاينه في لي دوني ها هي ديجا عملنا لونكادرون ديالها R هي هادي دونك عندنا R دي سي لا بويسونس 3 fois 1000
دونك 10 بويسونس 3 في 1000 1000 هي 10 بويسونس 3 ديال 10 بويسونس 6. إلا طلعنا الفوق غتولي 12 اللي عندنا تما، و 10 بويسونس 6 اللي كتحت غتطلع الفوق غتولي 10 بويسونس موان 6 فاراد. هاد 10 بويسونس موان 6 فاراد هي ميكرو فاراد. دونك غنلقاو بأن سي ديالنا إيكال 12 ميكرو فاراد، وهي لا فالور دوموندي في l'exercice ديالنا. On passe maintenant à la deuxième partie. L'isolation électrique non amortie dans un circuit LC. Donc on lit les données. On réalise le montage représenté sur le schéma de la figure 3. La figure 3, on voit le circuit ديالنا. Ce montage est constitué du condensateur précédent. هذه مهمة هاد l'information هذه. باش مبقاش تقلب على دونك هاد لو كوندونساتور précédent. Ça veut dire غادي نخدمو la capacité ديالو اللي جبرناها في la question précédente. Chargé. Donc le condensateur initialement هنايا chargé et d'une bobine d'inductance L et de résistance négligeable. هذه مهمة بزاف هاد l'information هذه ديال la résistance négligeable ديال la bobine. هذه مهمة حتى هي. دونك انا كنقرا وانا كنسطر الحاجه اللي مهمين باش مبقاش كل مره نقلب عليهم كيبانوا لي. Un système d'acquisition informatisé permet de tracer la courbe représentant l'évolution de la charge QDT du condensateur, la figure 4. La première question, avec préciser parmi les trois régimes d'oscillation le régime mis en évidence par la courbe de la figure 4. La figure 4 ديالنا هي la figure 4 اللي عندنا فيها la variation de Q en fonction de T. Donc هنا كيطلب منا le régime. حنا كنعرفوا عندنا 3 régimes هما اللي مهمين بالنسبه لكم نتوما. Le régime périodique, le régime pseudo-périodique et le régime apériodique. Donc هنا كنشوفوا l'amplitude اللي كتهمنا. كنشوفوا l'amplitude كنلقاو بان l'amplitude ديال هاد Q كتبقى كونستانت. شوف هنايا l'amplitude كتبقى كونستانت. ها هي l'amplitude كتبقى كونستانت. ما كاينش l'amortissement. Donc l'amplitude ما كتبقاش au cours du temps. Donc madame هاد l'amplitude elle est constante. Donc le régime غيكون عندنا c'est un régime périodique. Donc غنجاوبو شنو غنقولو. Donc la question هادي في la partie 2. Le régime le régime mis en évidence mis en évidence par la courbe la courbe de la figure 4 et le régime périodique. كنستغل السؤال ديالي في الجواب. Donc la question شنو قلنا شوفوا la question شنو قلنا. Préciser parmi les trois régimes d'oscillation le régime mis en évidence par la courbe de la figure 3. شنو رديت le régime mis en évidence par la courbe de la figure 3 et وعطيتو la réponse ديالي اللي هي le régime périodique. إذا قال لي justifier غنقول له بأن l'amplitude reste constante. كما داكشي اللي فهمتي به نتا la réponse هي la justification. ندوزو la question 2. La question 2, établir l'équation différentielle vérifiée par la charge QDT du condensateur. Donc la question بدل الأولى كانت عليها 0,25. هذه question gratuite. Donc la question 2, établir l'équation différentielle vérifiée par la charge QDT. Donc غنمشي للcircuit ديالي. ها هو الcircuit ديالي. شنو فيه un condensateur qu'on a déjà chargé ou une bobine de résistance négligeable. Donc il a maintenant, si on veut représenter les tensions, on a le sens de I, donc I na là. Donc on a une tension dans le sens opposé, UN. Il a de représenter les tensions représentées, mais il a la feuille de réponse. Donc il a la même
façon هي d'après la loi d'additivité des tensions. شنو هما التونسيون اللي عندي هنايا؟ عندي UL، ها هو UL plus UC égal شنو بقى لي هنايا؟ بقى لي والو، يعني ça veut dire عندي زيرو. قال لي voilà l'équation différentielle vérifiée par la charge. Donc je dois remplacer les tensions ديالي en fonction de la charge en utilisant les relations اللي شفناهم soit des pôles RC soit des pôles RL. Donc نجيب هنا نعملو les relations ديالنا هاهما. أنا باغي en fonction de Q نبدا ب UC. On sait que UC égale Q على C. هادي UC. إذا بغيت UL on sait UL égale L dI sur dt. وعندك ننسى بأن لا ريزيستونس ديالك نيجليجابل، دونك هذيك R فوا I إيكال زيرو، دونك ما عندكمش عندك R فوا I. وأصلا في لو تيتر شوفوا هنايا لي زوسيلاسيون، شوفوا هنايا لي زوسيلاسيون électriques non amorties dans le circuit LC. رد بالك صافي. دونك هنا UL باش تولي اون فونكسيون دو كيو خصني هاد دي كيو سور دي تي، هاد دي كيو سور هاد دي اي سور دي تي نرد اون فونكسيون دو كيو. دونك هنا كنعرفو نورمالمون ان اي ايكال دي كيو سور دي تي. دونك دي اي sur dt égale la dérivée seconde dq d au carré de q sur dt au carré. Donc di sur dt, je dois le remplacer ici. شنو عندنا هنا؟ دونك غنجبرو بأن UL ديالنا هو L فوا دي sur dt اللي نعوضوها باش دي au carré de q sur dt au carré. وكنكونو لقينا UL ديالنا en fonction de q ولقينا UC ديالنا تا هي en fonction de Q. Donc on va le remplacer dans notre expression. Donc UL غيولي هو L d au carré de Q sur dt au carré plus UC lié Q sur C égale à 0. Sur L, on obtient d au carré de Q sur dt au carré plus 1 sur LC fois Q égale à 0. وإذا عملتي Q على LC صحيح. هذه هي l'équation différentielle vérifiée par la charge Q de T. Cette équation différentielle, la question elle est à 0,5. On passe maintenant à la question suivante, la question 3. La question 3, on lit la question. Trouvez l'expression, la question 3, trouvez l'expression de la période T0 de l'oscillateur en fonction de L et C pour l'expression Q de T. Donc, Q de T égale Q max cosinus de pi sur T0 fois T, soit la solution de l'équation différentielle. Donc, on a déjà pris l'équation différentielle. On a l'équation différentielle qui est dans la question précédente. La solution d'elle, Q de T égale Q max cosinus de pi sur T0 fois T. Je nous demande de trouver l'expression de T0. On a que T0 égale de pi racine LC. Donc, on a dit donner, on a trouver. Donc, c'est démontrer. يعني بحال اللي كنا عملنا في الكور كما ما تكون في ديك لا فيديو اللي فاتت. Donc, هنا on commence par la dérivée. علاش؟ لأن هنا باش نلقاو l'expression de T0, il faut remplacer la solution dans l'équation différentielle. L'équation différentielle فيها هنا فيها Q ولكن عندي هنا عندي la dérivée d au carré de Q sur dt au carré, la dérivée seconde. Donc خصني نلقى la dérivée seconde بعدا باش نعوضها في l'équation différentielle ديالي. Donc on commence par la dérivée. ردوا البال مع شوية مع la dérivée هنا. La dérivée d de Q sur dt, on commence. Q max est une constante. هنا عندي la multiplication, donc Q max غتبقى ها هي. Donc la dérivée de cosinus كما شرحت لكم ديك المره في ديك لا فيديو اللي فاتت، ملي كنبغي نعملو ديريفي ديال الكوسينوس كنديريفيو اللي داخل الكوسينوس هو الاول. دونك اذا عملنا ديريفي دو بي سور تي 0 فوا تي، لا ديريفي ديالها هي دو بي سور تي 0، راه بحال اللي عندك ا اكس، هنا بلاصه ديك تي بحال اكس.
عاد ديريفي ديال الكوسينوس هو موان، غادي نعملو واحد لو موان هنايا فاش سينوس ديال 2 بي sur T0 fois T. هذه la première dérivée. Dérivée seconde. Donc on va dériver d au carré de Q sur dt au carré. Donc عندي في الأول ديك moins Q max 2pi sur T0 هذه كاملة c'est une constante. Donc غادي نحط هي الأولى moins Q max 2pi sur T0 هذه constante. باش نعمل لا ديريفي ديال السينوس غنعاود نفس لا ديريفي اللي عملت مع الكوسينوس. دونك غنديريفي اللي لداخل هو الأول 2pi sur T0 fois T. لا ديريفي ديالو بحال من قبل حتى هي غادي نعملو هي 2pi sur T0 ولا ديريفي د سين هي الكوسينوس ديال 2pi sur T0 fois T. دونك شنو كنلقاو هنا؟ شوفوا معايا مزيان، ناخدو نوتر كولور باش تبان. شوفوا معايا عندي هنا 2pi fois 2pi sur T0 fois 2pi sur T0 هادو بجوج. 2pi sur T0 fois 2pi sur T0 هي 2pi sur T0 au carré. شنو بقالي؟ قالت لي Q max، هاد Q max شوفوا هنايا Q max كوسينوس هذا. هاد Q max كوسينوس هي هادي اللي هي Q دو تي. دونك هاد كيو ماكس كوسينوس نعوضوها باش كيو، وما ننساوش لو موان ديالنا اللي عندنا هنا. هاد لو موان هذا غنجيبو هنا. دونك شنو لقينا؟ لقينا لا ديريفي ديالنا لا ديريفي seconde de Q par rapport au temps égale moins 1, هي moins 2pi sur T0 au carré fois Q. هاد لا غولاسيون هادي ديالي on doit la remplacer في l'équation différentielle. Et on obtient شنو غنلقاو؟ dérivée de قلنا هي moins 2pi sur T0 au carré fois Q. إذا بغينا نكتبو l'équation différentielle هي هادي، عندنا d au carré de Q sur dt au carré plus 1 sur LC Q égale à 0. Donc هادي اللي عوضنا هي moins 2pi sur T0 au carré fois Q، هي اللي جبرناها دابا عاد، plus 1 sur LC fois Q égale à 0. Donc هنا غندوزو هذا كامل غندوزو لوطر كوتي. شنو يبقى لنا هنا؟ moins 2pi sur T0 au carré fois Q égale moins 1 sur LC fois Q. On simplifie le moins avec le moins, le Q avec Q. Il ne reste que 2pi sur T0 au carré égale 1 sur LC. حنا خصنا T0 عندنا هنا au carré، دونك باش نحيدو au carré لو راسين كاري غندخلو لو راسين كاري لكلشي. هاد لو 2pi sur T0 au carré دخلنا للراسين غيبقى لنا 2pi sur T0 يعني لو كاري غادي يحيد. لوط كوتي يبقى لنا لو راسين دو 1 اللي هو 1 على لو راسين كاري دو LC. دونك إذا وصلنا لهاد ليطاب هادي حنا وصلنا، سوفي نعملو هذا في هذا كيساوي هذا في هذا. Ça veut dire T0 fois 1 هي T0 égale 2pi racine LC. وكنكون وصلنا l'expression de T0 demandée في la question 3. هاد la question عليها 0,5. نمشيو la question suivante, la question 4. La question 4, déterminer graphiquement la valeur de T0. هذه la question gratuite. هاد la question هذه question 4 هي T0 غنخرجوها من لا كورب. لا كورب ديالنا هي هذه هي، كبروها باش نلقى T0 نمشي من الماكس للماكس. دونك إذا خديت الماكس البوان الأول هو هذا، الماكس هو هذا، دونك T0 هي من لهنا، هذه هي T0. إذا بغيت نقراها نعمل لا بروجيكسيون ديالي هنايا هي هذه، هي 21 وما ننساش لونيتي. دونك T0
هي 21 ولكن ميلي سكوند. دونك هنا 21 ميلي سكوند، أو نكتبو 21 10 la puissance moins 3 secondes. Question très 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 simple. Donc à des 0,25. On passe à la question, dernière question pour la deuxième partie, c'est la question 5. La question 5, en déduire la valeur de L, on prend pi carré égale à 10. Donc, on a déjà trouvé l'expression de T0. Donc, la question précédente, peut-être T0. La question suivante, déduire, ça veut dire on va utiliser la question précédente. Donc, on sait que T0 égale 2pi racine LC. L. Donc, L qui est une racine. Donc, la première chose que nous allons faire, c'est au carré. Donc, T0 au carré. 2 au carré, il y a 4. Pi au carré, les élèves qui نساوها. L fois C, لأن الكاري كي حدنا الرacine. شنو خصنا حنا L؟ هذاك L غنخليوه بلاصتو، وهذا كامل غندوزو لوط كوتي. هنا عندنا الضرب غيولي قسمة، يعني هبط لتحت. يعني شنو غيولي؟ هاد لا ميثود ساهلة. اون ليس ال في بلاصتها، يعني نخلو ال بلاصتها، وهاد 4 بي كاري فوا سي نهبطوها لتحت. دونك شنو غيبقى لنا هنايا؟ في هاد الكوتي غيبقى لنا ال. تي زيرو او كاري هي ديجا بقات بلاصتها محركناهاش، وهنا غادي يهبط لنا 4 بي او كاري فوا سي. ومن بعد نعملو لابليكاسيون نيميريك ديالنا. لابليكاسيون نيميريك دونك غيكون عندنا ال ايغال T0 au carré. T0 déjà لقينا لا فالور ديالها ها هي 21، وما نساوش لونيتي ديالها. دونك لقينا 21 ميلي سكوند، دونك حولناها لسكوند هي 21 10 لا بويسونس موان 3. دونك غادي نجيو هنا نعملو 21 10 لا بويسونس موان 3 وما نساوش او كاري. تحت عندنا 4 بي او كاري. في هاد لوكا ديجا عطانا، شوفو هنايا في لي دوني عطانا بي كاري ايكال 10. إذا عطاها لك بي كاري إيكال 10 تعوضها، ما عطاهالكش عاد تمشي للكالكيلاتور بي أو كار. حيت كاين بعض التلاميذ كيولفو كيخدمو بي كاري واخا ما كيعطيهالوش، كيمشي يعمل بي أو كار إيكال 10 وكيلقى دي فالور مرات ديفيرون داكشي اللي هو دوموندي. دونك نتا خدم داكشي اللي عطاك. إذا عطاك بي أو كار إيكال 10 أجي هنايا وعملو فوا 10. ما عطاكش بي كاري إيكال 10 خدم بي أو كاري في الكالكيلاتور، تعمل بي شيفت بي أو كاري وخدم بي أو كاري يعطيك الكالكول ديالك. مفهوم؟ حاجة أخرى، واحد الخطأ كيطيحو فيه التلاميذ هو كيشوف بي أو كاري إيكال 10، ملي كيجي يعوض كيجبر بي أو كاري هنا كينسى وكيعمل 10 أو كاري، وهي كاملة بي أو كاري كاملة إيكال 10. رد البال. دونك فوا سي مي غنجيبوها. سي ديجا حنا قبيل قلنا بأن في ليكزيرسيس شنو قالنا؟ ها هو لو كوندونساتور بريسيدون. كوندونساتور بريسيدون صافي دير الكوندونساتور اللي خدمنا به في لابارتي الأولى اللي جبرنا السي ديالو إيكال 12 ميكرو فاراد. دونك غادي نجي هنايا وغنعوض هاديك السي باش 12، ولكن عندنا ميكرو فاراد صافي دير 10 لا بويسونس موان 6. إذا عملنا اون بتيت ابليكاسيون نيميريك غادي نلقاو بأن ا بو بري إيكال 0,92 هنري. هذه la valeur de L. On passe maintenant à la troisième partie de cet exercice. Modulation d'amplitude d'un signal. Pour obtenir un signal modulé en amplitude, on réalise le montage représenté sur le schéma de la figure 5. Le multiplieur X est un circuit intégré possédant deux entrées, E1 et E2, et une sortie S. On applique, donc comme l'expression de la tension U1, liée à la porteuse. Sur l'entrée E2, une tension U2 liée à l'expression liée à la somme de la tension de décalage U0 plus le signal S de T, alors l'information S de T. هذا déjà كيكونوا ديما معطيين في l'exercice ديالنا، l'exercice de la modulation. On obtient la sortie S du multiplieur une tension US modulée en amplitude. On visualise la tension U1 sur la voie A de l'oscilloscope et la tension U2 sur la voie B. Figure 6. Donc, nous avons les données comme la sensibilité verticale
et la sensibilité horizontale. La sensibilité, ça veut dire chaque division, combien représente soit la tension, إذا كنا كنقراو verticalement كنقراو la tension, إذا كنا كنقراو horizontalement كنقراو le temps لأن l'oscilloscope كيعطينا la tension en fonction de T. نمشيو les questions ديالنا. إذا مشينا la première question غادي نلقاو définir la modulation d'amplitude. Donc غادي la définition غادي نلقاوها في الكور. أنا ديجا كتبت لكم هنايا. إذا عملنا définition ها هي la définition. Donc, la modulation d'amplitude consiste à faire varier l'amplitude d'un signal de fréquence élevée, lié à la porteuse, en fonction d'un signal de basse fréquence lié à l'information. C'est la définition ديالكم. هاد la définition عليها 0,25. Donc, on a 0,25. On passe à la question 2. Déterminer graphiquement de 1 des fréquences FP et FS. FP est la fréquence de la porteuse et FS est la fréquence de signal ou l'information. Donc on va utiliser la courbe de la figure 6. Donc la figure 6 contient deux courbes, la courbe U1 et la courbe U2. La courbe U1 représente la tension S de T. Donc si on veut déterminer la fréquence Fs, on a besoin de calculer la période Ts. Donc d'après la figure, pour déterminer la période, on choisit le max jusqu'à le max suivant. Donc, T0, Ts, pardon, Ts ديالنا. Donc, si on veut déterminer la valeur de Ts, on calcule le nombre de divisions. Donc, on a 1, 2, 3, 4 divisions. En utilisant la sensibilité, donc, puisqu'on parle de la période T, donc, on utilise la sensibilité horizontale. Il y a 2 millisecondes par division. Donc, 4 fois 2, 2 millisecondes, ça veut dire 10 à la puissance moins 3. Donc, Ts égale 8 fois 10 à la puissance moins 3 secondes. Donc, on peut déduire la valeur de Fs. Donc, Fs égale 1 sur Ts égale 1 sur 8 fois 10 à la puissance moins 3. Si on fait un petit calcul, on trouve 125 Hz. On passe maintenant à la fréquence Fp. De la même façon, si on veut déterminer la valeur de Fs, il faut calculer la valeur de T. Revenons à notre courbe. La courbe qui représente la porteuse, c'est la courbe numéro 1. Donc, pour déterminer la période Tp, on prend un ensemble de signaux. Un ensemble de signaux. Par exemple, si on choisit ce point-là, on calcule 1, 2, 3, jusqu'à on trouve un signal qui est clair, qui est confondu avec les axes. Donc, du premier signal jusqu'à le signal qui est clair, on trouve, donc c'est une division qui contient 3 TP. Donc, on voit que 1, 2 et 3. Donc, cette division contient 3 TP. Ça veut dire que 3 TP égale une division. Chaque division représente 2 millisecondes, ça veut dire 2 10 à la puissance moins 3. Donc, si on veut déduire la valeur de Tp, il suffit de diviser par 3. Ça veut dire Tp égale 2 10 à la puissance moins 3 divisé par 3. On trouve, c'est 6,67 10 à la puissance moins 4 secondes. Donc, il suffit de la remplacer ici. On trouve que Fp égale 1 sur Tp égale 1 sur 6,67 10 à la puissance moins 4. On trouve à peu près égal 1500 Hz. Cette question, donc 0,25 pour le Fs et 0
pardon, et 0,25 pour le FP. On passe maintenant à la question 2.2. Déterminer la valeur de SM et U0 toujours en utilisant la même graphe. Donc, si on veut déterminer la tension SM, c'est l'amplitude de S de T. Donc, on voit que S de T, c'est représenté par cette courbe. Donc, si on trace la moitié entre le max et le mi, on trouve que SM, c'est la tension, c'est ça, c'est SM. Donc, d'après la courbe, on trouve que SM, l'amplitude égale 0,5 division, c'est la moitié, fois la sensibilité, c'est 1, fois 1. Donc SM égale 0,5 volts. U0, c'est la tension de décalage ou la tension ou la composante continue. Donc, c'est la valeur entre le 0 et l'axe qui divise le signal S de T en deux. Donc, il y a U0. U0 égale 1,5 division. Chaque division est représentée par 1 volt. Donc, c'est 1,5 volts. Finalement, on passe à la question 3. À la question 3. La modulation réalisée dans ce cas sera-t-elle de bonne qualité? Donc, pour savoir si la modulation est de bonne qualité ou non, il faut vérifier les deux conditions. Les deux conditions, c'est que FP doit être supérieur à 10 au moins à 10 Fs. Et la deuxième condition, c'est M doit être inférieur à 1. Pour la première condition, il suffit de diviser Fp par Fs. On a déjà trouvé que Fp égale 1500 et Fs égale 125. Donc si on fait un petit calcul, on trouve 12. Ça veut dire que Fp égale 12 Fs. Ça veut dire la condition est vérifiée. La première condition est vérifiée. Pour la deuxième condition, il faut calculer M. On sait que M égale Sm divisé par U0. On a déjà trouvé que Sm égale 0,25. U0 égale 1,5. Si on fait un petit calcul, on trouve M égale 0,33. Ça veut dire inférieur à 1. Donc, on voit que les deux conditions sont vérifiées. Donc, on a une bonne modulation. La justification, c'est les deux conditions qu'on a déjà vérifiées.